Luke 24, verse number 1. Can we all stand in the name of Jesus Christ? Hallelujah. Luke 24, verse number 1. Are we there? Let's begin. Hallelujah. Verse number 1. Now, upon the first day of the week, very early in the morning, they came unto the tomb, bringing the spices which they had prepared, and certain others with them. Ke kaloku ngolokuqala usuku lweveki ngesifingo sokusa beza engcwabeni bephethe ubulawu ababebulungisile kukho nabanye abafazi nabo. Ngoku sawufunda so sonke ndiyakholwa kuvesi number 2. They found that the stone rolled away from the tomb. Balifumana ke ilitye liqengqiwe lesuka engcwabeni. Verse number 3. And they entered in and found that no, the body of the Lord, not the body of the Lord Jesus. Bakuba bengenile abawufumananga umzimba wenkosi uYesu. Verse number 4. And it came to pass as they were much perplexed thereabout, behold, two men stood by them with shining garments. Kwathi ekukhohlweni kwabo yile nto kwabonakala amadoda amabini ebafikela eneengubo ezibengezelayo. Verse number 5. And they were afraid and bowed and their faces to the earth and said unto them, Why seek ye the living among the dead? Ke kaloku bakubona ukuba bangenelwa kukoyika beqondele emhlabeni athi kubo yini na ukuba ophilileyo nimfune phakathi kwabafileyo. Verse number 6. He is not here, but is risen. Remember how he spake unto you when he was yet in Galilee. Akakho apha uvukile khumbulani ukuthetha kwakhe kuni oko ebekwaseGalili esithi. Verse number 7, we're about to sit down. Saying, The Son of Man must be delivered into the hands of sinful men and be crucified, and the third day rise again. Unyana womntu umelwe kukuthi anikelwe ezandleni zabantu abangaboni abethelelwe emnqamlezweni athi ngomhla wesithathu abuye avuke. Verse number 8, and they remembered his words. Bawakhumbula ke amazwi akhe. Number 9, they returned to the tomb and told all these things unto the 11 and to all the rest. Bebuyile engcwabeni bazibika zonke ezi zinto kwabalishumi elinamnye nakubo bonke abanye. The last one, verse number 10. It was Mary Magdalene, Joanna, and Mary, the mother of James, and other women that were with them, which told these things unto the apostles. Kwaye ke bengoMariya waseMagadala noYohana noMariya kaYakobi nabanye ababenabo abazixela ezo zinto kubapostile. Hallelujah. Singahlala phansi. Glory to God. Amen. Kancinci nje futhi nyana. Mali bonke abalenkosi Yesu. Asizuba bade. Hallelujah. Namhlanje we are here or sidibene kule ndawo sikhumbula ukuvuka kaYesu. Hallelujah. Ndicinga bana eyona nto ibaluleke kakhulu nge Passover weekend or by Easter weekend, if you like, i-Good Friday nale mini yanamhlanje. Zizathu soba nditsho wonke umuntu uyafa. Hallelujah. So indaba kaYesu is very powerful and is very different. Amen. Friday besisiva abazalwane bekhupha the seven saying of Jesus esemnqamlezweni. Hallelujah. Thursday besisiva the 14 stations uYesu azihambileyo on the way to Golgotha. But Sunday last week besisiva the Palm Sunday, nkonzo yamahlamvu. Hallelujah. This has been a very busy week to the global church, trying to explain amandla enkosi yethu. Hallelujah. But again, I will try to bring umahluko phakathi kaYesu nezinye inkosi ezazikhe zakhona zabalulwa. Zi-powerful ukuthi what makes Jesus' death to be so different. Hallelujah. Right, the Bible ithi for 6 hours he was hanging on the cross, enyamezele inhlungu, kodwa ekuhambeni kwexesha he chose to commit his spirit unto his Father. Amen. Please bear with me. Ukufa kaYesu kwaba i-celebration kwi-kingdom of darkness. Sathana wayevuya ngelithi ngelicinga ukuba akazuvuka. Hallelujah. I don't know how many people who celebrate you when you are in the low of your lowest, bengayazi ukuthi within no time kungaphinda kuthethwe enye into ngayo. Maybe you can learn from that lesson as well. And then uba uYesu eswelekile, kwathathwa ilitye elikhulu. Into efani nje engaqhelekanga engcwabeni lakhe, amanye amangcwaba akubekwa litye elikhulu, kodwa phezu kwengcwaba likaYesu kwabekwa ilitye elikhulu. Phofu aba bantu babeke litye balibeka bethetha isigezo esithi ebethe uzavuka, masiqiniseke into yoba naxa ethe wakhabalaza kungavukeki. Yangena inkosi yamakhosi ngosuku lokuqala engcwabeni, kanti njengoba isiya engcwabeni uSathana evuya, iye kwi-realm ekuthiwa yi-realm yabafileyo, indawo yabafileyo, yabantu ababhubha kudala, uqala kubaprofeti neekumkani. Ingcali ithi ebalisa ngale nto ithi before uYesu afe, ebethi umntu xa ebhubhayo, noba uyakholwa noba akakholwa, babe sendaweni enye. So ezi zibhubhe ezingakholwa bezifika zintlonte ezi zibhubhe ezikholwa, kodwa ufa kaYesu, haleluya, kwaba khona umsantsa, kwathiwa left yiHades, kwathiwa right yiparadise. Xa kuthiwa Hadesi, basebenzisa eli gama leHadesi ngeenhlobo ngeenhlobo. Abanye bathi yiTartarus, abanye bathi yiGehena. IHadesi kulapho uthi xa uphuma umphefumlo ungakholwa udibane nomlilo, kodwa ayikabi sosihogo. Haleluya. Iparadise kulapho athi uYesu namhlanje ndizawuba nawe eparadise. Please note, akathi ndizawuba nawe ezulwini, uthi ndizawuba nawe eparadise, ngoba nababhubha phambi kwethu, ooPawulos, ooPeter, abakho ezulwini, baseparadise. Iparadise yindawo yolindela izulu, but iHadesi yindawo yolindela ntoni? Isihogo. Yiloo nto, zihlobo zam, kwincwadi kaLuke chapter 16 kubhubha indoda yayisisityebi, ayikho sesihogweni njengoba ikhala nje phaya isithi kuyatshisa, ithi ndidinga nje amanzi, haleluya, just to dip the tip of my tongue, ngoba kushushu apha. Yiloo nto fika benyuka besihla besithi binguyizolo, kuye namhlanje, kuye naphakade, ukuze ekubhubheni kwakho ungaye eHadesi, kodwa ekubhubheni kwakho uye eparadisi. Oh, haleluya. So uYesu wafika weza ne-separation. Haleluya. Xa eza ne-separation, kwelabafileyo bekusaphethe uSathana, izithixo besekuSathana, but uYesu xa ingena emathunjini omhlaba wafika wathatha izithixo, wathatha i-authority, wathatha i-access, wathi abafe bekholwa ngekhe bantlontwe after death. Ayayayay. Wabamba izitshixo ngosuku lwesithathu. Kanti ngosuku lwesithathu, ngolu suku khawukhombe phantsi, ithi ngolu suku. Khawuthi ngolu suku. Ngosuku lokuqala engena engcwabeni, abafazi bamkhona, amadoda aduka. Xolweni madoda, sinento edukayo thina. Haleluya. Sinethi thina nangoku ke sibe nabantwana esinabo singabondli, sidukile. Haleluya. Sinento edukayo thina. Andiyale thina edukisayo, ndiyazi bazala. Thixo makasinceda apha ekudukeni. Haleluya. Ndiphinde ndibe nombuzo ubana uYesu ezothini, ezothini mfazi nanku athi nyana nakunyoko, bengafanga umntu uYesu unanyana nakuyihlo ubutata. Xolweni madoda, nam ndiyindoda, kodwa sinento edukayo, sinento edukayo, sinento edukayo. Hayi, sanuwara, sanuza nokuza, sanuza nokuza, sinento edukayo. Akho lula ushumayela noma chitheka ngento, akho lula, makulula. Haleluya. Ngokudani, sinento edukayo. Mani bonke abantu Nkosi Yesu. Bathi abamama noba efeka kubi kanje, siyakholwa ukuthi ngosuku lwesithathu uzawuvuka. Haleluya. Day number 1 bahlala besonga izandla. Day number 2 bahlala besonga izandla. Day number 3 sibona the business woman uJoanna, sibona the Mary of Magdalene owayenamadimoni, sibona umama kaYesu besithi chu besiya engcwabeni. Bavuka ekuseni madoda, but endleleni engcwabeni bane-argument. Ithi i-argument yabo, njengoba singabafazi nje, azibela litshe sawuliqengqelwa ngubani na? Kodwa loo nto ayithi masihlale endlini, ithi loo nto masibuzane sisiye engcwabeni, ngoba onke amadoda asezibukelweni, ngoba onke amadoda nawayethenda ufapha ufa khona awasekho. Yes, asina energy yoqengqa amatshe, kodwa masibe sendleleni yakhona. Kuthi abathe xa befika engcwabeni. Okay, philisa mntanam, uthethe ngabo synoptic gospel. Haleluya. Wathi uDr Luka, wathi xa befika engcwabeni babone two young men benxibe into ezimhlophe. Wathi lo ungafundanga unguMarko, wathi babona ii-angels eziyi-two. Khumbula, uLuka is a doctor and he's more detailed in his report. Hallelujah. UMatthew, all what he knows is accounting, is numbers, uvakamanje, is numbers, but uMark is the writer who's bit illiterate but who saw something. Make ndihlale ke kule report. Uthi ubrother Luke, "I saw two men with white garments abahlali phezulu kwelitshe elikhulu ebeliphezu kwengcwaba likaYesu." Laa nto ibigqubelela uYesu, kukhona amadoda amabini ahleli phezu kwayo. Xa befika engcwabeni bafumana imessage ethi, "Nimfuna njani ophilayo kwabafileyo?" Ithi le message, "He has risen." Uvukile, inhloko yabakholwayo akekho engcwabeni, uvukile. Xa bebona ilitye liqangqiwe, phofu thoba liqangqiwe ilitye nje, ithi tax collector enguMateyu, ithi bekhona amajoni ebeqeshiwe ukuthi mawajonge ingcwaba likaYesu, uvuka kaYesu. La majoni ebebhatala imali athi, "Yithana kavukanga." Atsho amaYuda athi, "Yithana nivukanga. Nanamhlanje kwaJuda kuthi uYesu angavuki nanamhlanje." Haleluya. Nanamhlanje amasilamu sathi uYesu sangavuke because kukhona bebegade ingcwaba babhatalwa ukuthi basasaze ubuxoki. Hallelujah. Kodwa he has risen. Uthe xa evuka kwavela Cleopas, bambona bakholwa. Uthe xa evuka wadibana nabafazi, wathi bona baxelela sohlangana eGalili. Haleluya. Ambololana amanovangela kubapostile abawileyo enisodibana eGalili. Kwaba bapostile ningamshiyi noPetros lowo andikhanyelayo, sawuhlangana eGalili. But endleleni eya eGalili ugqithe eMawusi. EMawusi kunamadoda axoxa ngaye, athi kukhona indoda ekuthiwa nguYesu who was mighty indeed, ekuthiwa ebefile kanti njengoba bemhlaba sephakathi kwabo. Haleluya. Kuthiwa wazenza isibhanxu Yesu, kwabuzwa, "Are you the only pilgrim? Ungumphambukelo yedwa nakule ndawo ungazazi indaba ezingaka ezikwi-newspaper?" Wathi uYesu, "You fools, anizifundanga izibhalo nabaprofeti kusukela ngoMoses ukuthi unyana womntu uyawungena engcwabeni avuke ngolwesithathu?" But he expounded the scriptures, wavula izibhalo. Kodwa xa evula izibhalo amehlo wabavuleka. Xa evuleka amehlo bavukela bubushushu basezulwini, bathi, "Hlala nathi, litshoni ilanga, masingasali singenancedi. Yini Yesu, suba sasishiya, hlala ngathi." Xa engena eGalili wabiza abafundi bakhe, kuthiwa bambona bekude, bathi sisithunzela. Wathi uYesu, "Ndenzele ifishi nesonka, ngoba isithunzela sitshi, isithunzela sinamathambo." Benza ifishi nesonka, kuthiwa nabo amehlo abavuleka. Ndithi he has risen. Imessage yanayo namhlanje ithi he has risen. Wafa uShaka zangavuke, wafa uHintsa zangavuke, wafa uMohammed kwiintaba zaseMecca zangavuke, wafa uMoshweshe zangavuke, but uYesu, he has risen. Wavuka kwanabafileyo. Xa evuka baphakama abafazi bezama ukumkhukumisa, wathi, "Ningandibambi, for this body is not that body. This is a glorified body. Ngumzimba adibene nengcwaba lo, ngumzimba endikwaziyo uphuma noba kuvaliwe, ngumzimba endikwaziyo uhamba ndiyazulwini ngenyawo. This is a glorified body." Ndisothini Mandela? Ndisothi sinenkosi eyangena engcwabeni, nangoku he is seated at the right hand of the Father. Sekwathuka singena ezulwini, sibona amanxeba ezandleni, sibona amanxeba ephangweni. He has risen. Jesus is alive. UYesu uyaphila. UYesu uyaphila. Izinyanya ziphile. UYesu uyaphila. Lenama yathapha. UYesu uyaphila. Safa naye, savuka naye, nangoku into zakho ziyavuka namhlanje. Nabezifile ziyavuka, nabezalahleka ziyavela, nabezaduka ziba visible, ngoba uba kukhona umoya kaThixo ohleli ngaphezu kwenu, haleluya, anguye wavusa uYesu kwabafileyo, nami uzawunivusa. Ithi ndiyavuka namhlanje. Iphupha lam liyavuka namhlanje, ibhizinesi yam iyavuka namhlanje, ubomi bam buyaphakama namhlanje. Lord, in the name of Jesus, help me, Lord, to decree. As Jesus came back to life, so many are coming back today. As Jesus was lifted, so many are receiving the grace of lifting today. As Jesus is ruling, so many will be ruling. Lord, I decree and I declare, what is on is due. Kwelabafileyo zilapha kum, kwelabaphilayo zilapha kum. Ndiphethe izitshixo zendlu kaDavide, futhi apho ndivale khona akho bani unokuvula, nalapho ndivule khona akho bani unakukuvala. Namhlanje sizokhaba amacango, siphethe the key of David. Namhlanje sokhaba iintsimbi, siphethe the key of David. I don't care what the devil has been preaching to you, but this day, as we commemorate the resurrection of Jesus, be resurrected in your faith, be resurrected in your prayer, be resurrected in your finances, be resurrected in your dignity, be resurrected in your family. It is the day of resurrection. It is the day of lifting. I'm about to close. Uvukile. Ndithi uvukile. Ndithi uvukile. Umkhonza njani ofileyo ekhona ophilayo? Umkhonza njani ophantsi ekhona ophezulu? Haleluya! Uvukile wena nhloko yabakholwayo, uvukile wena themba lasendulo, uvukile wena nyange lemihla, uvukile. Kuyavukwa namhlanje. The church is rising. Kuyavukwa namhlanje, wamkela amandla emandleni ngegama likaYesu waseNazaretha. Every defeat of Satan, it is defeated by the blood of Jesus, by the resurrection of Jesus. If you believe, shout amen. If you believe, shout amen. Sizovusa the properties, sizovusa the assets owakhe wazibona watyhafa, sizovusa imfundo yakho owakhe waqala washiya esithubeni, sizovusa yonke into ekudala ifile ebomini bakho. Ndithi this morning, as Jesus was resurrected, be resurrected. Bazothi mfundisi, zonke izithixo zinikwe mna, wathi ezi zithixo ndizinika nina. Ndithi ndinesithixo. I'm not gonna be a crying baby. I've got a key. Yeah, I've got a key. I've got a key. Noba kuvala amagqwirha, I've got a key. Ndiyavula, ndiyavula, ndivula ngenkani. I've got a key. I've got a key. I've got a key. I've got no respect of witches. I've got a key. I've got no respect of people threatening me. I've got a key. I've got no respect of anything that threatens, oh, my dignity. I've got a key. I don't have to go to a sitting church. If I've got Jesus, the hope of glory, I've got a key. If I've got a soon coming king, I've got a key. I mean, greater is he who dwells in me than the one in this world. I've got a key in the name of Jesus. Sizosahaza ubuchopho besihoko ngegama likaYesu waseNazaretha, sizoqongqotha isihoko, sizogcwalisa izulu. I've got a key. Your family is coming one by one, two by two, three by three. You shall live in the mighty name of Jesus and testify about goodness of the Lord. I pray today, I blow away every spirit of fear in you in the name of Jesus. Fear not, oh, for the Lion of the Lamb of the tribe of Judah has triumphed. Inqobile ingonyama yomndeni wakwaJuda, inqobile, yanqoba izifo, yanqoba ukona, yanqoba ukohluleka. I feel like preaching. Mandela Park ngegama likaYesu, King Williamstown ngegama likaYesu. Yesu asiyovula amacango, siyokhaba amacango, sizothi be lifted you ancient doors, be lifted you ancient gates, that the King of glory may get in. Siyaphosha, siyakhaba, siyafuna, siyafuna. Oh God. Oh Lord, oh Lord. Oh Lord. Siyafuna. I open for my daughter. I open for my son. I open for my husband. I open for my siblings. Siyafuna. Asime ngenyawo. Asime ngenyawo. Buze apha wavalwa. Ubuze apha wablockwa. Siphethe ipassword. Egqitha zonke ipassword. This password has got five letters. Jesus. Siphethe ipassword. Hallelujah. Egothi imigwaliso. This password I've got five letters. Jesus. Siphethe ipassword. Ngegama likaYesu waseNazaretha sikhanda ubuthakathi, sikhanda ubugqwirha ngegama likaYesu waseNazaretha. We are saying from the days of John the Baptist, this kingdom suffered violence. It needs violent men to take it back by force. If you believe with me, shout fire. Shout fire. Shout fire. Masiphume sinjengabebephupha. Uthi lo saba njengabaphuphayo. Uza kusikela uThixo ube njengophuphayo. Uzokuphakamisa ube njengophuphayo. Umane uzicweba. Uthi, "Is this me? Is this me?" Uthi, "Ndiphume kanjani? Bekuvaliwe." Ndithi siyaphuma apho kuthiwa kuphunywa khona. Siyangena apho kuthiwa kungenwa khona. Hallelujah. Is there anybody namhlanje othi before we leave in this place, yonke inyoka yefamily ndicubisa ikhanda, bonke ubuthakathi basekhaya ndibuqhekeza intloko, yonke into emisa ifamily yam, I cut it in the mighty name of Jesus. The tongue of the serpent, halabuka shaparata leparikatu shapalaya rekete bakasita kelina ushapaya kelita pariato pakata. I am doing spiritual warfare. Siyavuleka intango ngegama likaYesu. Iyanetha nasentlango, kuyalunga. Xelela amalungisa, kuyawulunga kuwo, kuyalunga, kuyalunga. It's about to go. Ngitshisa imilonda ekhaya, amakhubalo amakhaya, isichitho zefamilies, imithi enafaswa ngayo, every wrong pattern in your family, the judgment of God is in the house. The lawgiver is in the house. The Ancient of Days is in the house. The soon coming King is in the house. You must be delivered. You must be delivered. You must be delivered. 2025 amaphupha wam ayabuya. 2025 into zami ezangahleka ziyabuya. How do I know? How do I know? I will repay you all that has been eaten by the locusts for years, and you shall have plenty to eat in Jesus' name, declares the Lord. Ngegama likaYesu waseNazaretha ndiyathandaza, onke amaqhawe abeke phantsi anikezela, namhlanje you are rising up. Lift up your hands. Lift up your hands. I am rising up. He rose again. I'm rising. I'm rising. You, I'm rising. Alamaya kushalaba. I'm rising, I'm rising. I'm rising. Kuba kwalitye liphambi kwam. Litye lamatshe. In the name of Jesus. Xola kwantaba ephambi kwam. Ntaba yeentaba. In the name of Jesus. Kudala nditsala nzima. Andikwazi utsala nzima kanje. Ndikholwa indoda iyafa yavuka. In the name of Jesus. Namhlanje ndi-addressa the realm of the air, the realm of the sea, the realm of the land. In the mighty name of Jesus. I say, God, arise and let all your enemies be scattered. And I decree and I declare before I leave that indeed there is no weapon fashioned against me that shall be able to prevail. This I'm not saying as a custom of the church, nor as the culture of the church, but I'm saying this to over my situation. Lord God Almighty, bless me with a testimony in the name of Jesus. Bless me with a testimony. Hear my prayer. Attend to my cry from the ends of the earth. My cry is longing for you. My heart is longing for you. And I say, when my heart is overwhelmed, lead me to the rock which is higher than I. Likhona idwala esikhokhelwa kulo namhlanje. Ngegama likaJesu waseNazaretha, likhona idwala esikhokhelwa kulo namhlanje. Ngegama likaJesu waseNazaretha, I know we're about to leave. God, I cut every tail of the demon in the name of Jesus. I cut every wing of the demon in the name of Jesus. If you are depressed, you are coming out. If you are suffering from depression, you are coming out. You are coming out. You are coming out. Ingcwaba luzugcina ngoba uYesu zange lamgcina. In the name, lithetha ligama, in the name. Ekhaya khoxolo liyabuya in the name. Siyazalwa sonke kodwa sifani, but kuyalunga in the name. For there is no place like family in the name. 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 Mamgqibela uThixo nakwesakwisimo. Kalamayanda. Keep on holding, guys. Keep on holding. Keep on holding. Keep on holding. Bring that down. In the name of Jesus. Lift up your hands. Lift up your hands. Lift up your hands. Kubani othi I'm that person odinga a quick deliverance. Kubani otsho njalo? Help me, guys. Help me. Kubani otsho njalo? Othi kudala ngazihamba iPasika. Then iPasika mandiphume ne-testimony in the name of Jesus. Kubani otsho njalo? Othi kudala ngazihamba icawe. Kulena mandiphume nobungqina. Mandiphume nobungqina, mandiphume nobungqina. Mandiphume nobungqina. Mandiphume nobungqina.